Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok jo Petra baliak deh. Kini Om Petra sabalum lawak salasai diedit, kebetulan bisuak mungkin kalua lawak baru Om Petra. Daripado kosong, rancak lah Om Petra malagu-lagu, saelak ya. Lagu ko pernah viral ya, dulu. Sangkek Om Petra masih gadih-gadih dulu, ya. Masih gagah-gagah dulu. Rambuik balah tangah, kulik agak putiah, badan agak langsing. Kini badan agak gapuak, awak agak itam, agak buruak. Maklum lah, lamo tambah gaek, yo ndak, eh? Tapi ndak baa doh, dunsanak. Jadi, dunsanak, kini Petra akan cubo mambawakan lagu-lagu lamo dari Petra sandiri yang pernah namo ko viral atau spiral pada zamannyo. Oke, sabuah lagu nan bajudul Mati Tasapu. Oi amak, oi amak, denai tak badayo, anak den banyak mak, gaji ketek pulo. Tibo ikolah mamakiak, datang surang lai lah tangek, nan induaknyo bilo mahariak, talingo den nan lah pakak. Oi amak, oi amak, utak den lah kandua, kini di rumah mak, lah jarang ka dapua. Sajak pagi den alun makan, di pariuak karak lah rasan, den cubo salang pitih ka kawan, alun mangeceknyo bajalan. Oi amak, oi amak, tolonglah denai, co iko bana mak, badan nan marasai. Krisis moneter ndak kunjuang rado, harago barang balipek limo, pai ka pasa maha kasadonyo. Dek ulah dolar ndak turun juo, awak nan bansaik taniayo, anuahnyo kandua, cik tali tigo. Lai bana bainduak samang, saketek juo tak manenggang, lai dicubo nak bautang, hai inyo mailang. Oi amak, oi amak, denai ndak badayo, anak den banyak amak, gaji ketek pulo. Di malah utak indak ka sakik, harago barang kian malangik, nan apak-apak sibuk jo politik, sibuk jo karir, sibuk jo partai, sadangkan kami mati marasai, bilo manjua jo manggadai, kama badan ka batenggang, suok kida kena bautang, anak sakik marang-arang, ai, oi datang tilantang, oi amak, oi amak, tolonglah denai, co iko bana mak, badan nan marasai. Aduh, sanak, nah, itu lagunyo judulnyo Mati Tasapu. Sasuai nak apo nan awak rasokan zaman kini, ya. Iduik makin lamo makin susah, ya. Keadaan politik dak manantu kini doh. Jadi lagu ko cocok bana di zaman kini. Mati Tasapik judulnyo nah. Oke, dunsanak, taruih ikuti Opetra Kolak deh. Jadi sebelum lagu berikutnyo, silakan dulu takan tombol subscribe, sudah tu like dan share. Oke, ikuti taruih Opetra Kolak. Oke, dunsanak yo, kali ini Opetra akan buatkan lagu-lagu yang pernah viral tahun berapa ya? Tahun 2000 ya. Sebuah lagu yang pernah merekam tahun 2000 tu, sebuah lagu yang berjudul Sayua Lalidi. Ada ngana malah deh. Sayua lalidi, pucuak parancik, bacampua jo sawik, dek indak ado pitih, jo apo ka den bali, awak indak bagaji. Sayua lalidi, pucuak parancik, bacampua jo sawik, dek indak ado pitih, barubah. Sakucak sayua lali, pucuak barancik bacampua jo sawi. Dek indak ado pitih, jo apo ka den bali? Awak indak bagaji, sayua lali. Ah, itu lagu Sayua Lali. Ah, ko paja-paja mamakak se, dunsanak. Ayo, merekam mamakak. Oke, beko awak sambung baliak, ya. Ya. Ah, ko lagu-lagu dari Opetra zaman dulu, ya. Jadi, yang maraso baumua-umua sekitar 35, 40-an, ah, itu tahu lagu iko. Tapi anak-anak milenial kini ko mungkin ndak tahu doh, ya. Karena itu waktu direkam tu sangkek Opetra masih mudo-mudo. Nah, kini Opetra lah ndak milenial doh, tapi lah aluminium. Yo. Baik, nah, sebuah lagu yang berjudul Garaman Tangga. Garaman gigi den tangga, ulah batu. Garaman gigi den tangga, ulah batangka. Ulah mamparabuikkan anak Pak RT, api gigi jo iduang denyo karate. Apo ka dayo awak cintonyo cinto, jan ka kalah podo sadonyo tak suko. Bodinyo badago kaka, satu baka mancaliak bantuaknyo sajo. Awak gacak kulik basisiak, kok mukonyo bakasiak, suaro kaciak, garaman gigi den tangga, ulah batangka, garaman gigi den tangga, ulah batangka. Ulah mamparabuikkan anak Pak RT, api gigi jo iduang denyo karate. Apo ka dayo awak cintonyo cinto, jan ka kalah podo sadonyo tak suko. Bodinyo badago kaka, satu baka mancaliak bantuaknyo sajo. Awak gacak kulik basisiak, kok mukonyo bakasiak, suaro kaciak, garaman gigi den tangga, ulah batangka, garaman gigi den tangga, ulah batangka. Oke, dunsanak di ma sajo barado, demikianlah beberapa lagu dari Opetra, ya. Parintang-rintang Hati Rusuah namonyo tu. Mungkin sabanta lai video lawak Opetra ka kalua, ya. Mudah-mudahan bisa diterimo dek masyarakat penonton, ya. Banyak juo lah viewernyo andaknyo. Tapi jan lupo, ya, nan bali bagi nan alun mansubscribe, tu takan tombol sirahnyo tu, takan tanda lonciangnyo, buliah channel Opetra ko bakambang, ya. Oke, dunsanak, tarimo kasih banyak. Semoga video ko dapek manghibur dunsanak sadonyo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.